Toh hi nai tæ wa ong phi. Tangwa che, nga leh na liang yong nga tæ wa kwah e se u pynsñiaw i phi. Kam ong tæ khlem pynsñiaw tæ mo nong. U Mutdur Sih e i, kam ong tæ kai wa em leh. Kam i khlem sñiawthooh u leh i Mutdur Sih. Namar kammon ong phi. Iwa toh hi, na ai. Toh, phi tip i tæ. Khreh bam, khreh dih noh i, tæ miet u re. Didi, sñiawbha map i nga, waroh ki jait ki wa klam i pha, i pha yong Tuklu, toh wa pynchai donhi o. Didi, map i nga. I leh nga u poi chadooh chini cha yung yong phi. Toh ni daw pha u Tuklu nga, ong u Tuklu ya nga. Dei lai khana ya phi. Wa em u chi tæ thaw ne, tæ ya phi ne. Kat u yoo, klam a dei wi. Map i nga, Didi. Ha. Leh tæ thok pa nga, leh tæ ym ya pa nga chitæ. Phi nong ya nga chitæ, please. Dei pynlang ki tiar ki tar pha. Ki sla ki tar ki yong pha. Dep ni tæ tæ yow lai noh i chitæ. Pom em de u hi tæ. Ni dei pha na ai tæ khla kor pa dai. Hadooh mo hi wet khuna phi nga leh thok pa nga dei thok he. Nadooh myntu tæ. Ym chaniah de pha phi yar ka nang thok. Map i nga. Map. Didi, Didi, Didi. Hey Didi, hey Didi. Hey, da sngi, Didi. Ri ma. I leh da slem o chi. Da dooh tynne hi leh thiah sngi sang pha. Ba ngim pho ha o tæ. Dooh kyrsu phi nga, dooh ki ti ngim pho slet ha ki. E ta, pha yong ngim pho leh leh di cha so swa ko. Nga ri khor pha ri di cha pam pha sai. Ta ma. Ni leh ma ai ngim pho sang ka ba wi ta kam tu. Leh ma ai ngim pho ba. Poi thok ka nga ma ai poi. Boi, boi wan ka jong i boi. Boi ni daw pha Tuklu ka ma ai. Boi ka u Mutdur i o kwah u lai chirup u Tuklu. Kwah u chong, kwah u sah, kwah u ya u nga cha jngai thaw ko yo i mi ya do u nga. Donhi boi kam tæ ru ai pha u ka. Tæ boi thok ka nga ma ai ni. Boi di che u bha mon cha ti pho diong kai tæ. E i daw ong i ka. Daw test ka. He yo mat ka bot. Chai chipap ka nga. Ha, wei sñiawbha nga tu ngim pho. Mi tæ ta yoh nga ya yoh o Tuklu tang spah ngim pho donhi. Kat yoh ym yoh he o yoh hai. Remember, दवाई भी और कड़ाई भी। Even after taking the vaccine, continue to wear a mask, observe physical distance of 2 meters, and regularly wash hands. For more information, visit www.mohfw.gov.in or call National Helpline Number 1075. Hello. Hello, Jim. Chaban mi? Oh, ile ka ji kata phone na. Nga o phone Mirchi. Khana nga chaban mi kata. Oh, te le ko abai u te bi em yu dama. Wa ong pok khana nga kuli nga pha nong em kam. Kuli nga i ko kuli. Mut u khana i mi, mut u ong i mi kam nin ne. Kani ka kong kani ym tip di ka thang khih li kreh yam bait ka chong bait ka yung sem. Mi u bru wa poh tama pyrthai ni leh sang leh beiñ leh khoh em ka. Kat u sneng kat u klam i ka leh ym sñiawthooh de ka pli. Sñiawsih bait ka. Si miat kynthai, si bha. Si majan. Kata leh dang hun mi ka u i beiñ u beiñ. Leh sang mi. He, yi sang u chong poh khlieh poh cha beiñ yong mi. Oh, phi ya kwah phi klam itæ. To, da kwah phi klam bha itæ, tæ da pynduh katæ. Hello, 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 Jim, Jim. Da buh roi kong, man thaw de. Dih, dih, lai kreh lai ki bai dih. Dam noh u pyrkhat. Kwah e u tip doi. Bai em u bakla yi yi re, bai em leh bakla yi u. Tæ daw tu phah phone ba. Tang klam da nga dam sñiaw nud de. Leh tæ nya kam tæ. Hawam toh yong nga i bakla le. Hawa yong o i bakla le, leh cha tæ nya. Da, sa ka jingtynmih tæ yoo ka nga bei. Ta, em bha em mih o. Em bha u smat psiah, phi spah yung bai katæ dang kyndon i u se. Ha, dang kyndon i u. I ba chi tu scream u smen smen, i ba chi tu. Ya mo, bai bai yung ai ma. Ong i kmie u le bai bai yung yoo ni ba. Mem yoo rap dai khon. Le ba, da ma pale i ju chi ju u man tæ ki bru ki man kamtai kamtai ba man ki. Boi tæ boi man kon nga yu sning ki bei. Ta bei, kat kitu ki por sñiawsih u kthang mynsiem u ya ma. Da man tang phi u sning nga. Da man tang phi u tang ni mynsiem nga boi da yap ya le. Kat em phi, tæ dang im ma bei. Tæ ngait bei o ka iwa ong phi ham ting sar nga bei. Katæ se tæ ka khon ka yong nga, ka khon em salon ko sñiawsuk ko sñiawhun mynsiem jrup ne. Tæ phi nongkhon man ngait sning phi wa klam ka bei phi nong. Ni ka bei phi hun hai mynsiem ka jrup na bei mut phi khon. Tæ phi a bei tæ. Tæ lem mih phi chalai ta ong phi wa ham ban de na bei. Arep ong am ngait u tæ. Itu ka sngi mi jam ne phi. Mut pynjan nga wa thla ne. Yoo ba man ka sngi lai bo skor phi ka khon yong nga. Yoo ba man ka sngi dong tu dong i kam le phi. Dep phi u dai cha nga. To biang phi. Katu, ka sat thanat noh phi waroh phi. Mi jam ne phi, pynyung phi, ka sat phi, phi nongtup. Mut phi kat wan klur. Kat wan lak yoh ka kani kani, ha? Ka khon yong nga kani, ymtoh ka khon yong phi. Leh nu dor sang phi ka u him, ha? Leh suki phi kiu kiu kau kau, leh mchupa phi nga, ha? Ntu na ne. Hau hun ba jrup ni leh thma u phi ni. Wa ong i chwa ne. Ong i chwa ne tæ ye. Tæ dang sa. Ntu, i di yo. Khon, le khon. Le khon lai cha nga. Ka man lai cha phi ngam cha yoo phi wem ti mit phi. Nga kini ka bei pa yong nga. Ka bei yong nga ka tik. Ka bei pun yong nga. Ka lady. Pa yong nga tim. Ngam ti mit phi ma. Sñiawbha ma ba wi da bynta. I yong nga sem yong i. Please. Pha khon yong nga sta. Ma, pait chini u khana i phi. Kani khon toh ka yong nga. Toh ka yong phi. Kitu ki dong chun, wa li dai ka khon a cha phi. Phi, lada kwah phi won i won. Ta lai li ong i ki. Tæ ma, nga kani khon le. Yam skira mi step sngi sñiaw duwai ha u Blai. Yow i biang Blai ka ya nga. Hynda li i ka miaw ka ya nga. Tæ sñiaw yoh jingkyrkhu bha o kyrkhu Blai nga u yoh biang kani ka khon o. U khana i phi, ngam yoh im khlem o ka khon o. Tæ pait phi dur le, tæ beh i dur ka chang nga. Katæ le, dang kwah i phi ka mut u chim. Please ma ham chim hi wet ka. Lada chim phi ka tæ, ngam im hi dia pyrthai ni. Nga di yap hi o. Ni bha kani toh khon ka yong nga. Please. Ym kam de kiti ki jingklam, kiti ki jingong, kiti ki jingpan map hi nga. Nga sien da thied, da thied hi o. Kitu ki sien da dai ki, da dai ki cha nga. Ymtoh de u sñiawthooh phi nga de wi tawan ki ktien, ki klam. Nga u rah da rah wet ka. Da rim bien ka khon u lai, u pynrah ka de bor de bor. Tip pha. Hawa dur u yoh pa nga pynbiej, tæ ktien de thylliej yong pha. Sñiaw pa ne, sñiaw pa ne, ha? Yoh phi de ori, yoh phi de ori. O to ma mo, i le ma i tho ma jeni. Ni pathan suki kiong na nongtuh, nongsla pyrthai ni. Lel tuh mi ka khon, mi nong li tuh. Ana ma, ham kam hok. Oi, haka ham kam cha. Ymtoh ka khon yong mi. Ka khon yong nga tæ mi. Ma, ha pyrdi wadi hun, ha pyrdi wadi suk i, ha pyrdi wadi kmen. Ha pyrdi wadi sñiawbha i kwah sang phi ki li tuh i jingkmen yong i. Sñiawbha ma phi u ma jon thied noh du ka wi tæ ka khon. Kani toh ka yong i. I ka lei lei le. Ham khor i nga, ham pynkhor i nga kan bu pha pulis o. Ba ye pha do pulis pathan, ye ba ye ba sa ksat pynyoo. Kara kara mari hok de pha, i ka, i ka. Please. Oho, oho. Nga tam e, tam e, bera. Hadooh u sngi u yap le. U yu chah ba ya. Ne bynta hin ka khon yong nga. Ngam e na ma. Dat nga dat i kwah mi pyrchat pulis nga pyrchat. I da em i hok yong mi. Hok ka khon da yong nga. Dat him le kar u ngai mi. Nga em i hok yong nga. Itæ daw tynnoh ong kamtæ. Lada em i hok yong nga, ynnoh hi da. Tæ da em katæ ka hok ka yong mi. I leh duk mi toh di toh. He, i leh duk mi leh thok leh chkor kamni. Jingskhiat, wan markhmat nong, klam markhmat nong, chim markhmat nong. Kaman di toh, di toh, he. I leh li pha em di ka miaw yow toh ko. Chawan tu ka miaw, he, yow taniap ka. Khana nga, chawan ka miaw taniap ka. Lada chem ka tang chem ka ta ka miaw nga. Nga chap ka wi chi in tæ mi ong hi di nga ne. Uf, da tip o, la klam o me markhmat le, em kya ta ong. Sam yow kyncheng e mi nga, tæ daw. Tæ li toh da ka miaw i ka. Li rah da ka miaw i ka tæ yoh ka. Tangwa katæ, la ka rukom i le, da khut mi ka lam bien da ka mi ka kono. Tip mi. Miaw mi dur ka le kam ka bei de ka. He? Yang, kata pynkhor mi ya. Phone da police, ksat ka police mi chir ta. E, wa yoh ksat kata ka police mi ya. Haba di hok yong nga hi. Ham khor i bar chi kura ni bai poi tura.